Intayon pasambayan Dia
Rugyan tayo dahito panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Hasta kumamet ken ka. Kakabsat itangal daw, rambakan tayo ti solemnidad ti Corpus Christi, tinasantuan bagi kendara ni Apo tayo ay Yesu Kristo. Maawat tayo daytoy itinasantuan a misa, na iraman tayo iti daytoy a sakripisyo. Iti daytoy pay agundaway, siraragsak tayo dito'y parokya, taawaten dagiti anak tayo, ti umuna agundaway, ti bagi ni Kristo. Iso daytoy ti umuna nga panagprimera komunyon da. Ikararagan tayo, makipagkararag tayo kadakwada ken ti pamilyada. Tasapay kumata adda-anda, ti umununag apamati ken Kristo, nang runa itinasantuan a Eukaristya. Para kadagiti ubing, ay ayatek nga ubing naragsak kayo ita nga aldaw, taimay kayo akadwayo, dagiti naganak kada kayo, dito'y balay ti Apo tayo sa dilangit. Umaytay amin dungeg iti sao ni Apo Diyos, si kakaysatay ken Jesus nga agyaman iti nailangitan nga Ama, kadagiti amin nga adda dito'y lubong, nang runa ti aglaplapusanan a panagayat na kada tayo. Ubing, tarigagayan mi nga awaten ni Apo Jesus at taraon ti karurwami. Dagiti naganak, dawaten tayo ti kaasi ti Diyos, pakawanan na dagiti basbasol tayo, datay amin kuna tayo, agkon pesarak, iti Diyos, saman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, Tay kakaasid ako mati Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen.
Iyaman kang teka, kapugay baklan na hayang Yusan ay nangitan ngai, Yusan mamana kapaling namin, Keksikap ni Yesu Kristo, Bukuk tungana, Diyos na Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Kumararag tayo. O Diyos, babaan da ito'y nakakaskas na awa sakramento, imbatim kada kami iti pakalaglagipan mi iti panagtutuok mo. Dawaten mi kan ka, tamapudnuan mi kumaaday dayawen dagiti nasantuan a misteryo ti bagi kandaram, tapno malakam mi adi agresat dagiti bunga ti panangisalakan mo. Sika Diyos sa makipagbiag ken makipagari iti Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo.
Hello. Ti maibasa na adaw iti libro iti Genesis. Nangyeg ni Melkisedek nga ari ti Salem ken padipay ti kangatuan a Diyos iti tinapay ken arak ken ni Abram. Binendisyonan na ni Abram ket kinunana. Sapay kuma ta bendisyonan ti kangatuan a Diyos ni Abraham. Madaydayaw kuma ti kangatuan a Diyos anang ted ti panagbaligim kadagiti kabusor mo. Inted ni Abraham ken kuana ti apagkapullo iti amin nga adda ken kuana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Padi kanto ngagnanayon akas iti kinapadi ni Melkisedek. Padi kantong agnanayon, akas iti kinapadi ni Melkisedek. Kinuna ti Apo nga ari. Agtugaw ka iti makanawan ko, agingga ang maparmek ko dagiti kabusor mo. Padi kanto, akas agnanayon. Manipod iti Siyon, ited ko ti Apo, tinaarian apan nakabalin mo. Kunana, iturayam dagiti kabusor mo. Padi kanto, agnanayon, akas iti kinapadi ni Melkisedek. Nakasagana ang makigubat dagiti tattaom, inton ipanguluam ida asumaranget kadagiti kabusor mo. Kas linnaaw iti bigbigat, umaytuken ka dagiti agtutubom, kadagiti nasantuan at turod mo. Padi kanto, agnanayon, akas iti kinapadi ni Melkisedek. Insapata ti Apo, ket di nanto ibabawi. Padi kanto agnanayon, akas iti kinapadi ni Melkisedek. Padi kanto, agnanayon, akas iti kinapadi ni Melkisedek. Maikadwa ang maibasa. Daytoy maibasa na adaw ti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Tunggal kanenyo daytoy atinapay ken inumenyo daytoy akopa ipakamuyo ti papatay ti Apo. Ta inawat ko ti Apo ti panursuro nga inyawat kumet kada kayo. Iti rabii apan nakalipot ti Apo ni Apo Jesus innala na ti tinapay. Kalpasan ti panagyaman na iti Dios pinispisi na ti tinapay. Daytoy ti bagik nga agpaay kada kayo, kinunana. Aramiden nyo daytoy apakalaglagipan nyo kanya. Kastamet akalpasan ti panangrabii, innala na ti kopa ket kinunana. Daytoy ti kopa ti baro at tulag, anapatalgadan iti darak. Tunggal inumen nyo, aramiden nyo daytoy apakalaglagipan nyo kanya. Tagingga iti panagsubli ti Apo, ipakaamuyo iti papatay na tunggal mangan kayo iti daytoy atinapay ken inumenyo daytoy akopa ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sa pulempay di pagayan ti Apo, kas maibagay. Ket aming tungay tet tuken ka. Minto maitetuken ka. Hallelujah, hallelujah. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mame
ket ken Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Inawat ni Jesus dagiti tattao ket inkasabana kadakwada ti pagarian ti Dios. Pinaimbag na dagiti napan nagpaagas. Mumalimen idi umasidag ken kuana dagiti 10 ket 2 nga adalan. Pagawidemon dagiti tattao kinunada ken kuana. Tapno mapanda kadagiti kabangibang nga ilili ken barbaryo ket agbirok dati kanen ken pagdagusanda. Taadayo tayo kadagiti balbalay. Da kayo ket di ti mangted ti kanenda insungbat ni Jesus. 5 at tinapay ken 2 nga ikanlaeng ti adda kada kami kinunada. Kayat mo kadi nga inkam gumatang iti ipakan kadakwada amin. Ag 5,000 ti bilang dagiti lalaki. Pagtugawen nyo dagiti tattao iti dinisso-disso sa asag 50 imbilin ni Jesus kadagiti adalan. Nagtungpal dagiti adalan ket pinagtugaw da dagiti amin at tattao. Innala ni Jesus dagiti 5 at tinapay ken 2 nga ikan. Timmangad sa dilangit sa nagyaman iti Dios. Pinispisi na dagiti tinapay sa ket inted na kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsugda. Inurnong dagiti adalan dagiti natda ket napno ti 10 ket 2 basket anagi kabilanda. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Good morning. No, daytay kastoy nga panagtutudo, panagbabagyo, indakdakkel mi, nga uray agbagbagyo, awan ti excuse, mapangkalat ta di bantay, wano di taltalon, mapangkamlat ta di bantay, wano iya taltalon, ingka ialis di baka, iruutam ti kanan di kalding, saka mangyawid ti ruot melaeng nga kanan tinuang, kas jati taraken kanyami uri agbagbagyo haang nga mabalin nga ang kangarumwar. Kuno dayta kas nga numnumo idi awam mo magatang nga dagita kaputi piakit tatan at adu dagitay lako dagi uri dagitay 20-20 pera motor dagita aglaklako ka adalako da nga kwanta ji ayan mi katawaran da mati 20 ji motor. Adda kaputi nga laklako kinita awang kanyami tila kaputi mi idi kano makatsamba ti supot ti abuno. Ritam iso ti kaputim ngam di ulo kada ima ka awanti kana kagingga nga al daw agingga nga mabisinang ka agingga nga uri lang agkurkurit tiramramay mo tilam uri lang tek tangip hanyo na padasan tinalaminta rich kids kayo dito sa Salcedo nya kuno agawid ka aglalaok bisin kutor namuyo ti sao nga makutoran naglamag kagaputan no ijayan mi ka nagkape ka kunam awam pay mo ila ti dispenser awam pay mo ila nakasagana nga termos ay apo ka mamasgad ka pay agmukmukat kanto na nagkusip to pay lajibol nagmukat kanton di ka pay nakakape ngam no nakaluto ni ina nga at damot peres mi di amuyo ti peres nga kalamansi, badakdakkel ngam kalamansi nga napuskulti o kisna nga nalalsam na uri lagtubog tangi pa nga kono ramanam. Kadi di buggoong paspasa mi ni ading ko ado buggoong na aglaklako pa ang kumay prom-promo tawa mo bingay ko. Paspasam ti kalamansi di buggoong saka pumekkel di inna pa oy anyam mo daytoy dakamla makam mo nagimos nga isaw mo. Uri ka lang nga makaginawa amin di ko nga uri adalsem na. Kaday di nga kaan, tap gamin di bisin mo, pamudpud ti bisin ko nami. Uri hampay nga panangan, awang mo merienda idi. Awang pa'y madamdamag ko nga merienda idi. Kapiliin na po'y lata akin bugong, naawan na ka tagapulot.
Dagiti magtutubumod ka, nagtrabaho dalabasit, nagdekorar dalabasit ka, milk ti kuma. Tano ka, napandaman dyan ti sirok ti akasyan, awam mo na. Kada kami awan. Kasi na ti awag mi, uray no hangkay pa'y mangan, mangpagkal kami, isaw-saw mi, anya daya ko nami, pamudpad ti bisin. Pamudpad ti bisin. Da kami kakwa, ti pamudpad ti bisin mi kakapilitan ngayon na po itawan ti choice. Awam mo ti burger. Awam mo ti Jubilee pa'y laang, dadi pa'y naiyanak ti Jollibee di ubing kami. Awan ti sabali nga choice, dayjay pamudpad ti bisin. Uray dagiti tattao, idi simursurot dakin ni Apo Isos. Mumalaman ko na ni Apo Isos, pagawi, ay ko na dagiti adalan, pagawi din nyo idan. Awan pagpakantayo. Mabisinan da. Basic nga kasapulan ti tao, mabisinan. Iso nga day ubing no medyo malmapas di panagsuso na di ubingan ti sumaruno nga stage ti biyag na amin nga egganan na isa mul na taapaya instinct dayay makan. Amin nga egganan na no amo masiputan uray tamtaks alimunan na no agtunga-tungangaw ka magselselpon ka nga naganak. Taapaya makan. Katat taday ito nga makan iso ti basic needs tayo. Uray ti tao. Uray at the prinsipyo ti tao, no pakanem. Agbaliw. Madaday di, ijay Santa Lucia di adak dita, ado dagitay kakabsat tayo nga special ada person. Handa mga taong grasya, ngam no ti agkabos laeng, medyo agkaro da, taga Salcedon sa dagitoy, umay dadjay. Jakam mo Kano daytay agkaro da, umayda. No, daduma, umayda, agkumunyon, handa maawawatan, ay han nga mabalin, ano, agkuti-kuti, no, hanga tumanal na, haamo nga kumunyon, ngam, adda daytay oras nga mayat, iso kumunyonam. Katata, na minsan, agriri, di jay may sa apaya, anya tiriryon na, hang kano nga pinakumunyon, di kadwak nga padi. Kaanya ti awra na, banbansagan na di simbaan, makadtoy ko na. Kaya laan ti kanan napakanin nyo, ikan nyo, inikandamot ti sito nga inuman na, idikuan ag-best friend kamin. Tunukan agisangput ti sabong ti katuday nga binigatan. Malunglong sutod dyan, di mi pa iniibos dadtan tumanan, amumon ti kasukat na makan. Nagbaliw di jay relationship, gaputa mapadasan nanti mangan. Tauray ti tao, kasapulan tayo ti mangan. Uray basic nga kasapulan tayo makan. Uray agsao-sautay ditoy nuhaan nga nangan agkawaw di utek na. Iso dayjay. Kitatta daytoy piyesta tayo solemnidad ti Corpus Christi bagi kandara ni Kristo. Anya tinaidumaan daytoy nga makan kadagiti ordinaryo amangan. Da kayo at the choice yo. Napang kamakipunsyon igadaw. Dinardaraan, dada kayo mo ito'y tinagponsyon, awang pa'y gulay, sinanglaw, iso mo lang nga iso pinapaitan, kilawon with pinapaitan, iso nga no nagyawid ka, tidaras mo, nagisopot, naglalaokdan. Di makan, anya nagdumaan, dahi ti awatin dagiti ubing, tata, tapno nalawlawag ti panangawat tayo, haan lang nga pinakan ni Apo Jesus. Apaya nga daytoy aramiden tayo. Inra na tayo ti first communion dagitoy ubing. Umuna nga panangawat da ti patsyen tayo bagi kandara ni Kristo. Kas ano nga agbalin apaya? Apay ang masapol nga mai-explain kadakwada. Anya nagdumaan na ti ordinary nga makan, da kayo nga health conscious, no kitaan nyo ijay gatangan nyo, mano ti kalorina, mano ti, dagitay basa-basaan nyo, amin nga kanin nyo, pilpilyan nyo, kolesterol manen, uric acid dayta, ngam no padpada ka nga awan ti, kontrol na ka alilatan dama agas ingkantukin doktor ko namon. Ngam anya nagdumaan na, daytoy makan tata, kin makan iti ordinaryo nga makan. Apaya, sadto say, sorry to say, kalay di naminsan, ado ti gagayam ko nga papastor,
Imay da nagkomunyon, jak nasiputan, which is haan kuma. No ibagada ijay bangir nga iso ag komunyon kayo kadakwada, da kayo nga katoliko, no mabalbalin haan. Iso da kumamat haan, makiservis da, ngam haan. Apaya, anya nagdumaan da. Da tayo, patsyon tayo, nga daytoy awaten dagiti ubing, daytoy awaten tayo, Eucharistia. Anya ti Eucharistia. Babaan ti transubstantiation, ti panang konsagrar ni Apo Padi ana ordenan. Surutin na, ti formula tayo, dadtoy, hanga mabalin nga mang konsagrarak nga awan. Santo, proper, us-usto di jay material nga aramaten tayo, tinapay nga awan libadura na, awan laok na asin, won asukar, won anyaman nga pagparaman. Pure grape wine, isulaang ti pinalubusan ti simbaan, kababaan ti panang konsagrar na, kunana ni Apo Padi niya, deto'y na itapnuhan tayo nga agkamali. Podnoonay ama ikari, podnoonay Apo abiig ka asanto, ti kinasanto, ket si katigubwayan ti amin a kinasanto, kuna ni Apo Padi ni. Dawatin mingarod ti ipaay mo ti espiritum. Haan laeng nga ni Apo Padi, ipaay mo ti espiritum. Idi na minsan nga Domingo, na ilawlawag kanya tayo, bimabati espiritu, iso ti mangpaspasanto kada tayo. Amin nga aramid tayo. No jibukod laeng ni Apo Padi, oray na ordenan hangag trabaho ti Espiritu Santo haan nga agbaliw. Ipaay mo ti Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan na ida, abagi bendisyonan na kendara ni Apo Mia, dadtoy. Iso nga diya awaten dagiti ubing, anya ti awaten tayo, tinasantuan a komunyon, isnya nakonsagraran, haanan nga ordinary bread. Yes, makitkitam nga diya inaaramid nga hostya ko na tayo, ordinary, but ti panagbalbaliw na espirituan, iso garod nga, adda silaw na hantay mabalin nga baybayan nga awan. Kuna na ipaspasi mo daag na tipudpud no the real presence of Christ dadta. Kaang nga mabaling nga pagang angawan. Kas pangarigan ko madijag komunyon nga adda bulbulanen na dijay dagijay kakabsat ijay. No daytay gundaway nga agtal na di panunot da mabalin. Ngam no ammom nga unconscious isuna no mabalbalin haan. No umayag komunyon nga aguray-uray ti bartag na, Amen, Father, di na pa maawa, hamik ikan. Kasta mo na akulat na aguray-uray nga umayag pa komunyon, an kay nga komunyon. Taapaya, madivalue, wano, madisrespectful, maawan ti respeto, itinasantuan a Eucharistia. Tababaan ti konsagrasyon agbalin abagi ni Kristo, iso ti awaten dagiti ubing. Daytoy laeng ti kanen nga adalan tayo no anya ti gapuna, iso nga dagiti ubing, no man pay ubing da pay laeng, iyad adal kadakwadan ti bagi ni Kristo. Hamo nga masapol nga i-explain ti igado, hamo nga masapol nga i-explain ti itag, hamo masapol nga i-explain ti watwat. Tila masapol mo supot, tanonalpasin inyawid mon, amo masapol tayo dyan. Ngam ti i-explain tayo, ilawlawag tayo kadakwada, i-emphasize tayo, ti kaipapanan na, ti awatin da, bagi, kandara ni, uray mo't kada tayo. Iso nga rod nga nagsensitive tayo. No nagkomunyon ka, no ima ti inusar mo, kaadda nabati alaem, dakkel ken basit bagini, na Diyosan at tinapay, kunada nga rod ka, iso tikis ti langit kanya tayo, langit bimababain kin Apo Isos, natay ni Apo Isos imuli, ngam imbatin na ti sakramento. Kukunana ditoy, iso idi, basahan tayo atap no eksakto, tadyak nga agkamali, iso idi sakbay ayawat na, asi aayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, bagik ko na ni Apo Jesus. Kinunana, daytoy ti bagik. Iso amayawat to, amaipaay kada kayo.
naglawag di ibagbaga na tunggal misa. Maawat tayo ti bagini Kristo. May sa bagini Kristo. Isugarod nga sensitive uray no basit. Ala, iso nga bagini Kristo. Dakay mo no daduma mo no during consecration, mingming isungarod nga ipakita ni Apo Padi, mingmingan niyo. Isungarod nga ingato na mingmingan niyo. Haan nga panawon ti kararag. Diyos ko pakawanan nag-apo. Agin dudumog kang Apo pakawan. Haan nga kasjay. Nalpasan ti pa nagbabawi iji Apo mga asi ka. Haan nga inton ingato na sakan to agin dadanog nga. Pakawan ko, my Lord and my God Apo. My Lord and my God Apo. My Lord and my God Apo. Mingmingam nga tungarod ni Apo pa dito siya, ipakita na. Anyan to manan alaan na di kalis, ang kuna nakalpasan, ti panang rabiida na nga ti kalis, nagyaman manin ken ka, sana inted ka dagiti disipulos naket kinunana, denggen nyo nga nalaing. Alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Adaw man ti pilosopo kanya, apay nga rin nga nila Apo Padi umininom nagsaur mo. At dapay tambana. Anya, kidi mo tan. Mangtid ka ti gatang ti arak ta ura iminom tayo nga dinumingo. Nagninamot. Data nga kaaduyo, dwapay lang nga akulit na ibusan di may sa nga galon. Kunana na, alaan nyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Kunan ni Apo Jesus. Dara ti baro ken agnanayon atulag iso ang maibuyat to kada tayo ken kadagiti the old version na amin atat tao ngem kunana ado atat tao binalbaliwan da nagdevelop di theology tayo tapno mapakawan dagiti bas nagbilag di imbaga ni Apo ifsisi maberba direct from the mouth of Jesus naggapo di ngiwat na nga mismo. Tapno mapakawan dagiti basbasol isungar nga no makimisa ka no agda di pudpud no nga panagbabawi di kuam inuten na ka nga no kanayon ka makimismisa inuten na ka nga daldalusan mapakawan ti basol imbaga na malaksid no mortal sin aka agkonpesar ka nga talaga kinapupadi wono nakadado na or-ornong tabasol mo na ka agkonpesar ka ngem no adda perfect contrition adda pa na umusto nga panagbabawi babaan ti panagkumkomunyon mo nga kanayon iso ti mapakpakawan iso nga ti mangpaspasan to kada tayo iso nga mailawlawag kadagiti ubing iso nga nagduma dapay may isang pastoral leader nga mangibagbaga na pandakano nakigimong na era na nga di sa bali na era na nga kumunyo da nagkumunyon dalatan kadakan nakadamag nga padi ka na pangkayo anak merienda uwan sa bali ti panangawat da sa bali ti panangawat tayo haang ko mga mabalin akas jay haan nga iso da tayo makonsagraran iso da in remembrance hantay mabalin nga i-explain no anya ti pamati datahan tayo nga adda jay tila mabalin tayo nga i-explain dahi ti pamati tayo ta isulaeng ti ammo tayo hantay nga ammo no anya ti side da kano katoliko kan no mauawatam ti bagi ni Kriston haanen ang masapol kompleton ano addakan anya ti kunana tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagipyo kanyak iso dayta kunana no kunon sagraran nga pupadin babaan ti Espiritu Santo adda transubstantiation agbalbalo di substance na iso daya agbalin abagi kendara ni Kristo. How come in our naked eyes talaga nga haan nga mabalin nga makita nga agbaliw ngum itilubong ti pamati iso daya tinagbaliw. Look at Eucharistic miracles kanayon tayo nga ibalpalagip agbuya kayo ta YouTube dagitay Eucharistic miracle apaya nga adda milagruna apaya nga iparparang ni Apo Jesus no makalipat ti tao degdegan na di puso tayo agaramid tapno umunag di pamati tayo apaya nga agpadlaw ni Apo Jesus no lumag-an di na tayo kengkwana dadta tayo Eucharistic miracle, apay nga dagmilagro. Uray kada tayo. Mapaspasamak. Apay nga mano nga masakit ti kinumunyon ko, nga agsurrender da pa yan, ikatanda pa dagitay tubtubunan,
Ngam into no agkonpesar, agkomunyon, pumigsa. Ngamin, healthy mind, healthy spirit, healthy body ko na no mapakawan di basol na, no ni Apo Isos ti aggaraw, ay agas nga rod na espirituan nga agas. No, amo yun ni Marty Robin, di jay found, Petron Senti Foya de Charity, 50 years, haan nga nangan, bedridden, hanga nangan ti anyaman nga taraon, tilaang kinkinan nga inaldaw, na santuan a komunyon, nakasurvive ti 50 years. Danom ken Eucharistia. No mauawatan tayo lako mati, mauawatan tayo lako mga pudpud no di pamati tayo ken ni Apo Isus ti Eucharistia, tunggal sumrek ka di simbaan, isugarod nga adda ko na tayo, ag genuflect, ag kurno, ag genuflect, haan nga basta lumabas latan. No, dakati unag ti simbaan, no, adda pamatim kin Apo Isus, mabain ka, haan lang nga di jakit kitaan da kati tao, mabain ka nga gumanaraw, mabain ka nga community, mabain ka nga mga wanti respeto. Patyam garod nga adda ni Apo Isus. Patyam garod nga iso ti mang balbaliw kada tayo. Managbasol kami met, Father, sino ayat nga managbasol? Ngam ni Apo Isus, anya tiin karina, wen impang pangruna na pay dagiti managbasol, ta kayat na nga dalusan, kayat na nga agbabawi, anya ti bunga na kanya tayo ti Eucharistia. No kanayon mo nga awaten, iso ti pagbalinam. Aging gana nga kalanglangan na kani Apo Isus. Paludi pa man ta kaabay mo no kalanglangan ni Apo Isus. Kalanglangan sa amot tilitsyon kinigado. No kanayon mo nga awatan ni Apo Isus, iso ti agaranaar ti biyag mo. Amuyo ti agaranaar, sa uyod ti agaranaar. Oh, amuyo mo agaranaar. Kala ko ma nyangamin aya. Agreflect ang mga agreflect, huwag kasla sambuat like agreflect. Iso kumamati, kasla kumaagparparangking ka, no kumano dyan na ingpis nga kurtina ka, agar arana arji init, agranranyag. Kano kanayon mo nga awatan ni Apo Isus, iso mati agarana artibiyag mo. Padasin nyo kanayon kayo nga mangantilang ka, kita agat anglit ka. Kanayon ka mangantitaba, kita agtabtabatabuging mo amin lingad mo, agar aruyot. Ngam ni Apo Isus, agar no kanayon mo nga awaten, iso di timang balbaliw, iso timang paspasanto, iso nga agbalin ka akalanglangan na, iso nga the more you receive Jesus in the Holy Eucharist, the more mat na balbaliwan na ka. Amin nga wagas ti panagbiag mo, panagpampanunot, simbolo ti kinapakumbaba, panagayat, simbolo ti panagayat. Anya ti epekto na iti gimong tayo. Iti simbaan, babasit nga simbaan tayo, ijay sisa, ijay gimong, apaya nga mismisaan tayo. Hanyo ma-imagine, di jay kakaroba, imawat tinasantuan abagi ni Kristo. La imagine nyo, da kayong agkakaroba, imawat kayo ti bagi ni Kristo, kalpasan day tang nasantuan amisa, haan nga nagmayat nga kita, ang day tabasit nga gimong, agranranyag ni Kristo kadakwada. Ngam no si samas ko na tayo ka hanggang mo nakimisa apaya data magtuntuno ti tilapia madama misan uwan nagaapa kayo pa no sino aghanda. Imagine nyo na nagpintas nanang tatang jiubing idikalman nagkonpesar si dadalos awan basol da nga nagpanag supposed to be agkonpesar. Awaten dati na santon ako munyon agawid dano madamdama awan basol ni nanang, awan basol ni tatang, awan basol di ubing manganda nga agsasango nga sa nga pamilya. Hanyo ma-imagine dati kinasanto nga araramidan ti Eucharistia. Nung nagpalpalusot kalaang ka, uri kanak mo makita ni Apo Padi, bay amon, dito lat taubingan. It's not my fault. Haan nga basol ni Apo Diyos. Hantay mga mabalin kay nga aglibas, but
DJ grasya nga naawat di nagkonfesar ken di imawat ti nasanton a komunyon no naawatan da haan nga nagmayat nga kitaan. Haan nga napasanto tayo dayta ko maanak yo. Imaginom data anak mo iti umuna agundaway awaten na ni Apo Jesus. Jesus ti awaten na. Haan nga ordinary bread. Kas jemet kanya tayo. No naunag ti pamatim kin Apo Jesus awaten ni Apo Jesus haan nga ordinary bread. Haan nga ordinaryo. Isu ti mang paspasanto kada tayo. Isu ti mang bagbalin kada tayo ako kuana. Naigamar tayon, naibunya, nairaman tayo ti bunyagan, nadagdagan dayta idinagkomunyon tayo. Ti fullness ti participation tayo ti Eucharistia. Isu day jay haan laangan nga agdengeg ti sao no diket di dagiti anak tayon umawat nan tinasantuan a komunyon. Ayan na ngamin ti problema no dadduma. Is it in the part of the Eucharist? Is it in the part of the liturgy? Or in our part? No dadduma haan nga makauneg ni Apo Jesus nga nalaing narigat na umuneg di pambati no dadduma haan na abasol ta the same Eucharist may sa Jesus. Could you imagine entero alubong mano milyon ti mangawat ti bagini Kristo, the real presence of Christ in the Eucharist. Mano nga milyon ti mangawat ti bagi ni Kristo. Kadagiti na ununag ti pamati na, yes. Kati sa ludsod, sino ti akin basol nohan nga umunag ti pamati, no dadduma, haan mo't ang on the part of Jesus mo't. No dadduma ka on the part of the receiver. Datayo no dadduma apaya, di tayo magkayat nga adalan, di tayo matrinaen, di tayo nanaman aglangoy iti grasya nga imawat tinasanton a komunyon. No ti focus mo pay laeng ka ag komunyon ka kumaka ay ako light agat sigarilyo o malisak. Na kay magamin nga ako light aka kita inyo mo ata kakaasi ang agjel kayo mat kad agi kuko kayo mat takababain mat. Ti focus mo pa'y laang ka nakakonsentrate ta. Masapol nga mapanak kanya po paday. Ala, congratulations, thank you mat at apilyan da kandak nga itarayan. Ngem, iti same. No naunag di pamatim kinapo sus tinasanton a komunyon. Paunagem. No narabaw pa'y dawatem. Mabalin nga dawaten data Apo Jesus, kurang ti pamatik king ka, paunagem ti pamatik. Sino ti nakaaramidan ti umuna nga Eucharistic miracle, baro nga orden nga padi, Luciano, Italy, I think, Luciano, Italy deja, daka nga makamo. Deja padi, iti nalpas nga nagmisa, agkarkararag ko na, Apo usto ka di nga agbalin, adda-doubt na. Usto ka di nga agbalin ka nga bagikin daram daytoy Eucharistia gitinapay agad adorar agkarkararag tag agalanganan daytoy padi ta ubing pay kaurorden na nabit pay na ordenan kunana usto ka di nga agbalin ka isu di Eucharistic miracle aging gana tata nagbalin a lasag paset ti puso aging gana tata according to the source haampay nga natunaw mano nga centuries tinapalabasin. Apay masapol, do we still need miracles? Tapno mamati tayo. Wano na daduma ka kurang lang at jay panangawat tayo. Kurang la jay panang jay pamati tayo ta panangawat tayo. No agkurang dawatem kinapo Apo paunagem ti pamati. Apo paunagem ti pamati ti anak ko. Apo pudpud no kadi nga umay ka iti biag ko. Nasantuan nga agasan na amin. Urnusen na amin. Adda dagiti banbandag nga antay kabailan nga sulbaron nga tao, di pampanunot tayo ngem kabailan na nga aramiden. Isu day tati gundaway nga umay tayo agkurno. Tinagasat tayo, dagiti anak tayo tata. No nagasat dagiti anak tayo, nagasgasat tayo mananta, tayo, umawawat tayo a regular. The question is, how many percent nga no kunam bagi ni Kristo, wano di dilam ti pangawat no, mano ti percent ti panangibagam, di amen ka, yes, I agree, I believe. Amen, kayat na nga sa wan mamati ak. Isu nga simmong bat ka ti amen, ta iba, patsya mga bagi ni Kristo.
Amen ko nang tabigbigbigam nga iso ka bagi ni Kristo, kabailan na ka nga agasan, kabailan na ka abalbaliwan, kabailan na nga sulbarin ti problema, kabailan na ka apasantuan, uray pa'y nakapsot ka. Kayso nga tat nakakabsat, awatan tayo ti bagi ni Kristo, piyesta na, baka ti pampanunutan nyo manan nga bagi ni Kristo ka, nakaad-ad tayo. Nakaraman kadyay. Gaputan na igamirin king kanta nagkomunyon kan, and we believe that Christ is the head, and we are His body, the church is body, da tayo, nakaraman tayo, iti dayta abagini Kristo. Iti na ibunyagan tayon, nakaraman tayon, iti bagina tada tayo nga rod ti bagina isuna ti ulo, Eucharistia laeng ti mang sustain kanya tayo. Kanya mang sustain, mang padpadagdag dahil nga panagsanto tayo. Tunggal awatin tayo, ginasantuan abagi tayo, madagdagan di kinasanto na. Tada tayo, naparswa tayo nga na dalos, naparswa tayo nga nasayaat, babaan kin Kristo, numampay na iyanak tayo ti basol atawid, pinunas na. Iso nga nagbalin tayo, ako kuha na. Kagapot ako na tayo ni Kristo na agkomunyon kan madagdaganan. Ang agawid tayo. Anya matimisyon tayo. Agawid ka. Inawat mo tabagi ni Kristo. Agawid dagito nga pamilya nagkonfesar da. Mari na nga tadagiti tattao nga adda ni Kristo kadakwada. Uray da tayo amin. Iti waywagas ti panunot. Puso na kananakem tayo, mariri na kadadagiti tattao nga adda ni Kristo kada tayo. Kanayong ko nga ibagbaga, what a waste of time, dayta may nga oras nga imay ka nakimisa, sayang, nakitang kalaeng, nagcomplain kalaeng, nag-put out. No haam mo na rin na tika adda ni Kristo itinasantuan amisa, imay kalaeng nagsayang ti oras mo, hindi ka pailanapan nagraap. No haam mo nga rin na ni Kristo itinasantuan amisa, napangkala ko man nagsayang di iso nga dagiti dadduma, maburing dati misa. Dagiti dadduma sayang di may sa oras nga misa. Kadagiti dadduma sayang di may sa nga taktak di may nga oras nga misa apaya, haanda nga napaunag nga pudpud no di pamati da, no handa mariri na ni Kristo iti biyagda, iso di masayangan da. Ngam no adda ni Kristo, kas ano nga pa mariri namon nga adda ni Kristo ti biyagmon, kas ano nga addan mangrugrugi nga pamati mon, wano naunag nga pamati mon, di may nga Domingo hanggang nakimisa, masayangan ka. Haan nga sayang di umay mo, no na mismo masayangan ka. Oreham mo nga pampanunutan nga obligasyon mo, iguyod na ka. Nagda problema to may kagkararag, makimisa ka, italok mo kini Apo Diyosen, nariinam ti grasya, kin bendisyon na, nawayawayaan ka, umun-unagan dayta nga relasyon mo king kuana. Ndiyak amo ano niya mati mayan dagito ni nagadadayo nga naggapgapuan da dagito addad toy tata mano ti taga Abra, Dolores Kadabangged, adda taga Luna, adda pay taga ya amo niya ti mayan nyo kani Apo Jesus hang kumaangan ni Rufo niya. Ta nakita dan Rufo ko ay kasta magayam ti Rupa na. Nagwapo GTV nga nagalas mo gayam. No di jela ti imayan nyo sayang taga Solina yo. Ngumti ko maimayan nyo, di jay ngay mari na yung nga adda ni Apo Jesus, dito yung Eucharistia. Awan sa bali nga pagkarit tayo, no hang kumanga ni Apo Jesus, ti imayan tayo. Awan sa bali nga rason nga, uray no, aggasto ka ti gasolinam, aggasto ka ti pagpletem nga umay keng kwa, nagapo ta mari-rinam nga adda ni Apo Jesus, paunagamun daytan, haam mo nga ibatan. No ti Domingo ka, gaputa Domingo ko automatic nga agsok-sokat kan, gaputa kaya mo ti makimisa, uno ti inaldaw, paunagamon daytan, mangrugrugi daytan. Anya ti bunga na, balbaliwan na takatataom. Ari ti tangsit, no dapay lang na bati nga tangsit, kurang pay. Ari ti kinapakumbaba, no dapay lang na bati nga tangsit, kurang pay. Ari ti ayat na dapela nababati nga kinaman naging bubukod king ka, naynayunan pa iti agkomunyon.
Amirism dagiti pagkapsutan. Ari ti pudno nga panagserbi, no ti pampanunot ng pailang nga sirserbiam kabagi, haampay lang nga isuna, nainayunan pay. Finally, kung tayo, congratulations. Hapay nga dakad to'y. Dakay nga parents, saan la kumaanga po tagpa first communion kayo. God is calling you to come. God is calling you to come to Him. Awagan na kayo nga umay kanya na. Tapno mapasanto day ta pamilya. Madalusan, mapadaag day ta nga pamilya. Awagan na tay amin. Uri da kayo nga ngagpa first communion. Awagan na tay amin. Awag ti panagbalbaliw. Uri da kami. Adu kami pa ilaan da kam nga papadi. Hampay lang nga perfect di pamati. Adu pay. No daduma ti kararag mi dry. No kas ano ti struggle yung agkarkararag nga kas lang nga masungsongbatan. Kas jay magkanyami. No daduma nag-dry mo jimisa mi ti apat da ko makada kayo. Oy, ti apat da ko makada kayaw. Imbes nga agmisa ka agong ungetan dry mat. Ma dumanom ti biag mi dayjay na dry mo no daduma ti espiritan nga biag mi. Malipatan mi no daduma abagi ni Kristo dayjay awaten mi ni bagi ni Kristo ti mangpaspasan to kanya mi mapadasan tay amin dayta. Awan ti excuse. Nga may sala ti dawat na. Hanya tinaramid na Ebanghelyo dagiti tatawan da pimanaw. Ammo da nga awan ti makan. Apay nga da pimanaw. Mamati da nga adda ni Apo Isus. Awan ti danagang da no adda ni Apo Isus iti abay da. Anya pay danagam garod no adda ni Apo Isus king ka. Anya garod ti danagam no inawat mo ni Apo Isus iti nasantuan a komunyon. Anya pay lati berukam no inawat mo ni Apo Isus iti nasantuan a komunyon. Nya paliti kayat mo ang kamkaman no inawat mo ni Apo Isus tinasanton a komunyon. Kayat na nga sa no inawat mo ni Apo Isus awan danagamon kompleto kan. Taraon ti bagi kararwa, taraon ti pamilya, taraon ti gimong, taraon ti amin nga pagtrabahuan tayo. Tatatapyasta na idaydayaw tayo kuman ni Apo Isus ina pudpudno nga Isus iti biag tayo. Itinasanton ayo Eukaristya. Umuneg kumadayay pamati tayo. Tumakder tayo. Masindian ti kandela dagiti ubing. Ay ayatek nga ubing itaten kay awaten ti bagi ni Jesus iti umuna agondaway nasaya at unay no intay ita pabarwen dagiti inkari tayo kenkwana idi nabunyagan kayo babasit kay paylaeng idi isot gapuna adagiti naganak kada kayo tinagkari itinaganyo ngarod itatamaawatan yon ti kay papanan dagiti karkari dakay ita mismo ti mangaramid iti daytoy iti amin a puso panunot ken na kemyo ngarod ay ayatek nga ubing paglikodan nyo matlaeng kadi ni Satanas. Wen Apo, paglikodan mi ni Satanas. Paglikodan nyo matlaeng dagiti nakillo nga aramid ni Satanas. Wen Apo, paglikodan mi dagiti aramid na. Paglikodan nyo matlaeng dagiti pangawawis na. Wen paglikodan mi dagiti amin apaw-awis na. Itantain kariyo a paglikodan nyo ni Satanas, dagiti dakes nga aramid na ken pangawawis na, saludsudek manen kada kayo, no mamati kay matlaeng ti Diyos aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga.
When Apo, mamati kami ken kuana. Mamati kay matlakin ni Kristo abugbugtong nga anak na, inyanak ni Berhen Maria, nagtutuok ket na itanem, nagungar ka dagiti natay, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, ket makipagturay ken kuana. When Apo, mamati kami. Mamati kay matlaeng ti Espiritu Santo, ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnnanod dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar ti bagi, ken ti biag nga agnanayon. When mamati kami. Daytoy ay ayatek nga ubing ti pamati tayo, daytoy ti pamati ti Iglesia tayo, kataragsaken tayo ti mangipaduyak-yak iti daytoy a pamati, iti sidong ni Kristo nga Apo tayo. Sapay kumatakasta. Kararaga sa pasap kas kamkameng ti pamilya ti Dios intay kumamang iti ama tayo ana ilangitan tapno babaen ken Kristo kas tamot ti Espiritu Santo mabigbig tayo ti kaadda ti Dios kadagiti padayo a tao iti tunggal dawat kuna tayo Jesus ataraon ken kalasag mi denggen nakamkadi. Jesus ataraon ken kalasag mi denggen nakamkadi. Tapno dagiti ubing, agbalinda nga ubog tiragsak, kadagiti amin a makamamu kadakwada, dawaten tay iti Apo. Jesus ataraon ken kalasag mi denggen nakamkadi. Tapno dagiti dadaulo ti parokya tayo, dagiti mangisursuro ken amin at tumultulong iti panakatubay dagiti ubing. Itultuloy da sa rerekta ti trabaho ana italek kadakwada, dawaten tay iti Apo. Jesus ataraon ken kalasag mi denggen nakamkadi. Tapno dagiti amin a naganak, agbalinda kuma pagtuladan dagiti nga ubing, itinapaypayso panagtalek ken ni Apo Jesus. Dawaten tay iti Apo. Jesus ataraon ken kalasag mi denggen nakamkadi. Idawdawatan tayo tina Kristiyano a nagimong ditoy parokya tayo, tapno babaen tinabiyag apamati napnuan ayat panarabay ken panangidalan masursuro dagiti ubing ti agbiag anapudpudno akamkameng ti iglesia dawaten tay ti Apo. Jesus ataraon ken kalasag mi denggen nakamkadi. Agulimek tayo entay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Jesus ataraon ken kalasag mi denggen nakamkadi. Manakabalin amin a Dios natipon-tipon kami akas may sa pamilyam amang rambak iti kinaimbag mo. Patgam ko madagitoy adaw-dawaten mi ket tulungan na kami nga agbyag akas napudno nga anak mo dawaten mi dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Sagot mi anan pagyaman mi ken taman nagparawon amaten pasantuem ida daytoy tinapay pasantuem kuma kenday tuyarak ngay tay datun miken ka ket sapay lakuma kamay kariday ti padaya apag supapagmit kinagduma daytoy tinapay
ti padaya apang supapagmit kinaduma idatong bikin ka apo nagragsak mga anak mo pagyaman miken ka man nagparabor nga ama awatem pasantuem bida daytoy tinapay pasantuem kuma kenday tuyarak ngay tay datun biken ka ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya apang supapagmit kinadumo ama daytoy tinapay pasantuem kuma kenday tuyarak ngay tay datun biken ka ket sapay la kuma damay kariday ti padaya apang supapagmit kinadumo ama idatun biken ka apo ayaw mi tao pagyaman biken ka man nagparabor nga ama awatem pasantuem ida daytoy tinapay pasantuem kuma kenday tuyarak ngay tay datun biken ka ket sapay la kuma gamay kariday ti padaya apang supapagmit kinadumo ama daytoy tinapay pasantuem kuma kenday tuyarak ngay tay datun biken ka ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya apang supapagmit kinadumo ama. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya po, awatan na kumaday, kaya daton kadagita imam. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na apo itdem kaditi iglesyam dagiti parabor ti kapya ken panagkaykaysa isuda nga ipatuldo dagiti tinapay ken arak nga idaton mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamet. Itag-ayo dagita puspuso yo. Kadada na si tatagay iti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari keturumbel. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taiso kaspadi ken agnanayon nga agnanayon ket napaypayso insungsong na daytoy dinto agresat a sakripisyo immo na nga indaton na ti bagina ken ka tapno maisalakan kami a parswa sana imbilin nga aramiden mi met ti inaramid na a pangilaglagip mi ken kuana
Iti kasta tunggal awatin mi daytoy makabiyag at tinapay ti padayaan na santuan, iwaragawag mi daydi panagtutuok na ken ipapatay aging gat dinto umay. Anansa ta makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin napanson. Ti langit kanda kanapnuna, iti pakaiday-dayawan. Husana, Husana, Husana iti kangatuan, madaydayaw umay, itinaganti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatuan, Husana iti kangatuan, Husana, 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 Husana iti kangatuan. Pudno na Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo gat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Daytoy at tinapay mangan kami, kiniti daytoy akalis uminom kami, di pangarang mi iti papatay mo, Apo aging dayti iyay iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Leon a Santo Papa mi
ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Ti panakabalin kandaya tiyak nanayon dinto agsarda. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapukan niya ti ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo iti napakumbaba ken napnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya.
Diyos amang ikat kadagiti nas basol tinubong item kadakang tikapya. Adtoy ni Apo Jesus, kitaraon ti kararwa tayo, ti mangted ti biag kada tayo, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga may kakanya, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbagton to'y karak. Sibu bukel biar
Sang kagimungan
may dawat kadagiti ubing ta agparintumeng da. Apo Jesus, ikati sa nga ilik, kablaawan ka. Apo Jesus, ikati Diyos ko, akruk babaken ka. Apo Jesus, ikati kabsat ko, ay ayaten ka. Apo Jesus, ikati dalan ko, suruten ka. Apo Jesus, ikati gayem ko, patpatgen ka. Apo Jesus, ikati taklen ko, agtalekaken ka. Apo Jesus, ikati arik, agtalekaken ka. Apo Jesus, ikati arik. Tumakder tayo, kumararag tayo. Apo inted mo kada kami ti bagikan daram kas pagilasinan nga uray pay ditoy daga makiranod kami iti biag mo ana Diosan ipaayim mo kadi ta kompleton to ti pannakapunno mi iti ragsak ken biag mo sa dilangit si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Kadagiti ubing ay nagannak ay ate ka nagannak idi aldaw ti panagkasaryo na ited kada kayo ti bendisyon tapno dagiti pamilyayo manggeg kuma siraragsak atimek dagiti ubing idi daydimet lang aldaw pinabunyagan nyo dagiti anak yo na ipalagip man kada kayo dagiti annong yo akas nagannak ti panangpatanor ken panang sursuro kadagiti anak yo tapno agbalinda na imbag nga umili ken Kristiyanos itanga aldaw rebeng na amaragsakan kayo iti panangtong palyo, iti dayta na indaklan nga annong, dawatik kada kayo nga inkay kumaikagumaan, ti panangitultuloy yo amang tulong kadagiti anak yo, nga amok nga ipatpateg yo unay. Ikagumaan nyo kumamit ti panangidaulo kadakwada, amapan makimisa iti dinumingo, ken masansan a panangawat yo, iti nasantuan abagi ni Apo tayo nga Heso Kristo. Naganak, Wen ikagumaan mi. Ikagumaan nyo metlaeng ti agbiag asisingpet tapno da kayo ti pagsarmingan dagiti anak yo maited yo metlaeng kadakwada tinaimbaga pagpatulad tinapudpud no anak Christian one a panagbiag. Wen ikagumaan mi. Ikagumaan nyo metlaeng ti tumulong amang tubay kadakwada itinalinteg a konsensya tapno ammo da aliklikan ti dakes ket suruten da tinaimbag iti kasta pumigpig sa ti pamatida ket rumayray ti panagayat da ken ni Apo Dios. Wen babaen ti tulong ti Apo ikagumaan mi. Sapay ko mga rod tatiman nakabalin a Dios tulungan na kayo amang lagip mangilagip ken mga ramid kadagiti inkariyo tapno iti kasta inkay tumagunod ti masakbayan nga aldaw ti gonggona ana isagana kadagiti agtungpal iti bilin ken iti pagayatan na. Amen. Agtugaw tayo a pagbiit. Kantaan tayo ti o sakramento na santuan o sakramento na Diyosan kabayatan na agparintumeng tayo ti pan nakaiprosesyon ti na santuan a sakramento. Agparintumeng tayo. Amin. Sakramento
O sakramento na santuan hustya ana Diyosan dayaw ken panagyaman ken ka diag sarday ken ka diag sarday o sakramento na santuan hustya ana Diyosan dayaw ken panagyaman ken ka diag sarday ken ka diag sarday sakramento na santuan hustya ana Diyosan dayaw ken panagyaman ken ka diag sarday ken ka diag sarday sakramento na santuan hustya ana Diyosan dayaw ken panagyaman ken ka diag sarday ken ka diag sarday o sakramento na santuan hustya ana Diyosan dayaw ken panagyaman ken ka diag sarday ken ka diag sarday Pagtugaw tayo, pagyamanan tayo dagiti naayat nga timultulong, ti panakaisagana dagiti nga ubing, ti panag first communion da, dagiti kamang ti COCF kadagiti sisa, dagiti katikista tayo, dagiti naayat nga leaders tayo, ken dagiti naganak, sapay kumatahan laeng nga daytoy nga akam ti panangtulong tayo kadakwada, iti nauneg nga pamati, no di kat ad-adda di panagbiag ken pagpatulad ti panaykarkararag kadakwada. Pagyamanan da kay amin nga adda nga naayat nga tumultulong iti parokya, da kayo nga adda ditoy ken adda ti sabali nga lugar, ti tulong ken saranayo kadagiti kasapulan ti parokya, adupay apo. Tumakder tayo. Ti apo adda kuma kada kayo. kasta kumamet ken ka. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kita and you, anya na kinaragsak, magkay satay, magkakapsat, iti sidong ti Diyos Ama, ken Diyos Anak, anang ikibando, iti sa abasa,
bigat kento iya marigna nuti sa malubungan ketagkay kaysa hintay amin nakararag asang kapada kahintay maragpat ikasina may daw